udah rutin bersihin mesin cuci aja masih kayak gini. Ya emang harus bener-bener rajin kan. Gak lupa kalau bersihinnya tuh pakai lem bersih yang emang bener-bener ampuh ya mams, jadi bisa mengangkat kotoran mesin cuci. Bersih Katui ini cara penggunanya mudah banget. Tinggal isi air dan tinggal buang produknya, terus tinggal tunggu airnya full baru kita putar mesin cuci kayak program cuci biasa tuh. Mesin cuciku udah lama jadi aku buat 2 minggu sekali. Tuh kalian bisa lihat kan, ini aja kotorannya masih sebanyak ini mams. Pembuangan airnya aja sekotor ini loh mams. Jadi selalu jaga kebersihan mesin cuci untuk kenyamanan kita juga ya. Cekat sekarang yuk produknya.